emerobilyo y'umuchango n'egitariki 3 mutinyo gatano umwaka w'ibugiri bibirane bw'umuguzi. Biamono kegimo mwanchu murigeria we television ya Ndizi TV soko ira chinga kichao na kuyurigeria murubiri yo we Ekeumbu chinga kichabono maragoba buna nago tebya ni gotu ikire chinga kichiri na inde togosoa na guchako murubiri yo bwango kegima omugeni ito oikira segete senieke se magaroba ya bono na ni gotu chukwanira mange igoro ya mangana siasa nene mono chinga kichi etoligeretie gucha wasaso bocholio bonene bumwakoyo chitariki kianda cyo mutinyo gatano gatatu buna nagotebya igombwate oyo kuri ikero kyo MCA kurwase ward ya Baasi Central ekero wago chikwerera ebirenga bya nabo igega nkenene eliera chikobaga gokora ekero ago chigosoa ase oburhayi onyeka guchia koba gago chorwa bono tinte tikwera chinga kichinyinge nigonda tosoa ye maseyemo ase amangana ye yugo kwanera neremo elibaga elio anyaharegwe kwanera gochasore omumanye ngere ningo bono gento gokora nyakobwate liborio enamba yesimi no ere igoro gabo no gotoma SMS ya ogochi elinde onyare koboria alioganetie esimiane na nyebekiranga kegima elio nyare korigeria onde bwensi oria okolika gocha na ndo manyikira lituko nigotoko ire namba yemo ase uri bakurika chi SMS gocha elio banyare kuri birengero byabo na komoboria maborio ali batamonyore ekero ali skogaria agendrete gukora chi campaign cyae bono igonkwera libageri gukwakirenga mbiamono nabo igo tebyo mosania tebyo yonde nabo igo yonde elio bagenderere kuri elio murobelio yo na koboria mabori mbiamono kigima mweshimiwa na kwaliganira kigima mbiamono mushikaji John mbiamono asobo ikase geteseni je to Ndizi TV. Yes, thank you very much. Yes bono aseli tangani kigima ni gonta getoire libageri kwemanya gochia somo ligereria we television ya Ndizi TV aye ningo na ende ngayo kurukuru musike John mbiamono ngoralia mbiamono na kubwa mono ndaite koira libagari abene mono sana goteba mbiamono ase getaseni geito kia Ndizi TV ekene getaseni kia ireli bagari nena soko bundisa abantu na kubaya mangana aliagendreta ase county cheito na Kenya kwa jumla. Amarieta ne nkoro kwa Hon-Emmanuel Mca Moguche no ibongwacho kurwase constituency ya Baasi. Baasi ne bwate chi ward chire 8 na koba specific onkore ward ya Baasi Central. Baasi Central ne ward ya moyabo ya Baasi constituency. Okay. Itorase county ya Kisii. Emmanuel yoyiga igaro mumura omonana se yamate yamate yo Mca Moguche oyo kabeiro mo councillor emiaka yamagega igobra indo jemboleka no abokoranga ana ina bako nyako na bako nyako so kogendera komenta nayo igondo munye biashara. Okay, monchoreria turate igondo monchoreria igonde ase industry yo kwagacha construction igonga no mo contractande incorrect magana civil engineering ebina biashara ngokora wikera bona iga araria mbio mono. Yes. Okay, bono abo kurubasi gega no iboire. Yes. Baasi Central. Okay, mbio mono. Kwana ngwe familia yake igo kero burayi bwo guchaka kuruyomba anubwate family aburayo to bwati. No, that is true. Yeah. Umuraje John nimbwate family mongino na ngagete nanchite kurigereria Ndizi TV akoro kwa magoma elitali ke gusi. Okay, yeah. Aba magoma no tolega. Bien tobwata abana babere bale yo monfo mwani agochia and bale virasi pindi kerasi kendi ya kromaga standard 5. So we are tole family enke kini bono nyasaye bwanchire ne okinere mbiamono bono Emmanuel ninkiye ko erote gete kuboli kirogo kyubo MCA kurwa sense moya Baasi Central otagenda kuboli kirogo go socha kirobo MP obobunge obo senator na obo governor
Umuske umurali okwambori swali okoranga mangana yegana boya igwete. Ncho natangaste kubori kerugo bujumbe bwa Baasi. Because egasi na akorire mono nebwate network na Baasi ngima. Okay. Lakini ekera nabwate enie yegange yo kubori chikurechi na matuka maiga. Tugachaka chi project chi community asoko bwatera n'abantu b'echi community awe constituency na kulingana n'ebyasara byane ngokora ebyobwagachi kore machipara na gukora manganande kubwagachi igobire wide business igo nimbwate a network ya Baasi bune constituency ngima na tangaste ngono bujumbe ngobori kora kumira n'abantu kora sange birengeryo na kubeka chi project inkenke kogenda through chi group chi constituency ya Baasi. Okay. Tu abwate nianga BBI Ngweta ya ringi. Okay. I'm one of the people bachagete koralia ose wake kokonga omosike mosies itoma tiangi na baba buna baretete initiative yo koreta BBI. Yes. Tokataka kubasabanga kabaranche bato bagere bo Baasi because bo Baasi neye moye chi constituency chire chine na monase gusi Asor kongruwa gusi. So they promised kaka yanyo monyana agatebanga maiga sentini nige shiri kyo uru buno uru agosoka iga nincha konyora. Okay. Abantu baito mbabwate gente kinkero on record. Okay. Lakini bona buna koti ya chete kaba BBI te chete goeta na constituency ndo chete konyora. Mo chete konyora. So omosike ai nkamwa na abantu bagacha bakambori ngaya twarere gaswa korere ningia. Okoba mbwate a vision n'abantu baito yoborayi nkamwa no tigatora akore gasyo bwa MCA twagache kurunsa iga kere twagachira abantu baito barore ngakito kore gas kurunsa eyamagenderero yoryo chinga kichire bosyo tomane promotion. Okay. Kogendekero gokendekia member of parliament Mbia mono na igure gwakwanire na gwakora korere meremo igiye gokoa obore munga ande ake kware kuburikero gokyo bunge na bokware konyora bono tigango totebe mirime yenere elitorache enseme iyo totebe na liendo roche kelia no mheshimiwa Emmanuel Moguche okolete no bitebe binte biekemo ase kende ebino n'abantu bale ensemo yao barase ko attest ko tebana nike maene na yokolete. Yes. Umuralia I think kurwese constituency yane inche kulingana nebi obumanyi bwane bwokole machipara na kando na mangana ya serikali twa initiative amangana yogo kuigora makolia ya makamake elinda abana bachire chisukuru in different locations. Okay. Ase chiward chitonkalia okoba tubwate chi machine abo tokobeka chi machine chialemera abantu chipara abande twaba okoboko biko chi machine cyoga chigokora na abantu bale enchara. Okay. Naro chi group ekenyoralia abantu bacha bale mana magoko exega asiere enkongu na beka chi machine chiakora. Okay. Igo twara igo ira makoli atali amake. Number 2 I've initiated teamwork yechi group. Okay. Self help groups kuru ne NGO ya te kuru Global Youth for Action kuru ebinyoralia abantu bara korre chigasi tokobarigeria support twaba ankenke abande banyora gochaka ebyombe byabangina bamura abande bachaga abande nairira mangana yoko gendi chipikipiki tubaka na chira licenses na driving school. Lastly program bone gatoka ndrete gokora ne youth empowerment. Okay. Youth empowerment abamuramba gasene wake mepira we are promoting sports. Sports it's a wide industry eyego bwata mangana job creation. Number 2 we are actually even empowering trying to empower abantu bale babwato bolema people with disability. And that is what people or agende ground it's those are tangible projects that are ongoing. Okay. Thank you. Mbia mwana kigima. Bono ande ake no maete ekwende tulatebe ward ya Baasi no nyuma ete kire nsemo na inde such locations chirororo no manye ne ande ake inki nsemo getega netie na nsemo ndinki ganetie. Ward yane no na iboreirwe. Chi location no manye location ire ngebwa. Chi manyete ibwate location ne yemiri. Ibwate location ya yemo ni sub location in Chiro. Okay.
ward yeito igebwate population yabaki chikura bara around 13,000 igotari ward yerenke nengali engaki ya magega ya ose magana kivuito engaki eria otwabwata magana Emmanuel ward tugatwara na kegochi ward chikabwatira ni gubere chikarosie ward ya current. Okay, we are aware about that. So a population one got to about 13,000 abaki kura we ward yane. Okay. Ntobwate chi primary school chiralia chitarinke chiri chi primary school ange 21. Okay. Ntobwate chi high school na chiroro chiranga about 8. Okay. Currently. We have about chi dispensary chitigere tenchera chitaraga chuchiere. Okay. Chirange isatu. So I need familiarize them on ward yane nevin to biro bionsi obira seviara at my fingertips. Okay. Yes. Ngokwana na abantu bari ange bari abakichukura antara bara abangira kini bari getigwa kichukura ko yenka tenko hengana no koliki wa gwichukura koika omwaka bwichiru bibere na ikomnesana na ibe. Yes, 2017 oboni gambara aru achinambe icho ande yake abantaba akero kuligereria abange babo nkiekana ne bage okorwa occupation nere abalimi n'abalimu nkiekana ne okorwa sense mayor atebe se constituency yani ese ward yao moromona ase ward yane abantu bana abango barabalimi moralia. Okay. Abantu abange go barabalimi abande bechaye iroka nchakere kuruka my father matuka chire go chumaga gaiga igo tware go tore chaye nyinge sana utoko nyomore buying center nabo ekobe chaye nyinge kerege. Number 2 abantaba abande go bagusumike bimerie ibinde buna bone bituma nebinte ibinde bike because no maeta kabisa kurukaria ntobwati megondo menene abantu barakore ebiasara binene byo guchikoni chindagera isiko so bakore biasara biri byo konyara wekimu abande mbasimegeta matoke ne mesine simekire buna bone ward yane ensemo ya menua maji mazuri ngumbu aligoeta saba nyangande bakwate misie mingi sana. Yes. Na abamura bande ngwaka bara matobori. Okay. So ase ward yane ntubwate biasara bingi ebyokorete income esensemo yane ande yake nore nogo klinika cia korekanira ase ward wikabona so lioro moralia give Caesar what belongs to him. Yeah. Abarai baberira ase ward ya Bas Central koru 2013 wikabona wikirabono iga oyorororo no yo kabere. Okay. Igo muiraneti uri omutangani orwete no abantu babe ward ya nemba bwate history ne history erororo ne lina baikoirania neba no bujumbe bwa rure kurwa abantu bao koetamwe yemo bagotomaka. Okay. Bareta nando mungao naende bako inyeke gochikoba ngonde tayo naende baira ni ulia uri orengori lakini oyo ikaransi tari koira na tamubere. In history we can check records via salevi because diki biyo nicha se word yane omonto lengo orori tangane yokorete gasi na korete akakore tamu akarusi wororo ekero bachikorigere baranga record ya ete chebyo koraki etelingia omwe msio no rorobona iga omusike mukwa oyoro omugambione o current or the sitting MCA. Okay. Okorire gasi ekera akorire gasi yaye ningi yatogote bakorire lakini tera ikireke wango keria kegokonya abakazi be ward ya Bas Central. Okay. Igonga bado chi point nchikorete ki chimubuleta ekere chi point chimubulete yagera na ranga ki incherende kondo chinganga yatara kuna tinko gendororo no bongaini bwana no bomanyi bwana kubwatera n'abantu togende tokonyane tokore development iri atara ikera. That is why nesokia na ande na arenga twagambira abantu toigwananire egashi tokonya chako mutinyo taretizo mutinyo nane na gotokonya kora senjere bwana yetu. Okay. Yes. Mbia kigma bono korengana na yob no gwatebana ande yake nyagetari ekibara njo mbiro bitara ikera. Oh yes. Ande yake ayemno kobera sekinyoro ngora bure public participation
ngokorwera roro ase bintu biri asa magendera ari mubwenete gukora andi akitutebena ki libanto gochaka chinya gitari isano chikenkera chitenene mbia tuchake yemo goseibere echichibere ase ali ogorora abantu barabange tubike nyegitari yemo tunyekore echakebe operational kubwa gochaka isano tuwikaga tutigera bintu mnebie baraibange nkari ngokora gore bwe soli orongo korari. I think this one ne ria maana sana abuno konyore mechande mingera sobora ibuno burai bwitu baraya babaira ororo tibari kwa bananchi priority yogo chora nganki batagite as a people igo muraya kurigererio ranga ki biashara kinda akore asenda achikonyorera igintu gite kurwa aide kickback ose faida yaye kivyake. Okay. Onye ndi public participation yego korwa kuburia bananchi nga inki moroche motagite kange wodi ite yashirare. Okay. Abananchi obago sabanye ne dispensary basabete unabona abandi basabete dispensary ya itibonge egatikalira njira yendete chiti koera abandi bagasaba dispensary ya maji mazuri na beyaga akire buya lakini mariogo tayo na banyagitari mbayo dispensary ya itumbe okogenda ororo kwanyana injikoni ninjikore tiki chiyo. Now that is why ngotebanga ki abaraya bakorire ikibakorire nyoroche ba initiative chinyagitari kiagachiro lakini mariogo tayo igo definitely gasi yabo gere incomplete. Okay. That is why to bakonya intubona ko batagete egento kere abana inchi batebanga toe chinyagitari umunyagita kwa bajinyagitari kwa bana mariogo because na banyagitari bako barwari because a building murwire tako ndachi kwirwari so that is obuna bwo bare matubwate una abantu ba central tokonyora oburai buru buya butagete gotegerera nga inkyu mwana inchi atagete then definitely bantu baitu bagotwara problem especially asa mangane chinyagitari. Okay. Number 2 amangane school tuisa konyora abana inchi batebire buna bono emichinera alia ebinyorombire birali buna inani seitari ko ngumbu mbabu ati no nursery school. Okay. Kwacha buna ngumbu alia uchibosanza mbabu ati dispensary ya nyagitari ngo bakuru bagenda buna burangi ngumbu asarare sana so chisukuru na chiro chinchi bwata barema abarayi baito bachite bakeba magane chisukuru bakarema makuri kule mambo ya lakini mora mutokole diki